Hah? Kenapa ikan nggak bisa batuk? Kenapa? Kenapa? Kenapa ikan nggak bisa batuk? Jangan nggak bisa batuk dah. Ya kenapa ikan nggak bisa batuk? Siapa bilang? Nggak bisa, nggak ada, nggak bisa tuh ikan batuk. Saya? Ikan lu bukan ikan. Pisces? Ya, tapi kan itu zodiak bukan Nah itu dia, zodiaknya logo apa? ikan. Saya? Orang. Zodiak? Yang tadi? Gue nggak tahu lu lahirnya Enggak, kapan. yang tadi? Pisces. Pisces logonya. Ikan. Berarti saya bisa bah? Tuh. Itu. Enggak dong. Ya kan lu orang. Kenapa? Udah kalau gitu kenapa lalat juga nggak bisa batuk? Lalat. Karena dia lebih fokus nyedot darah. Nyamuk kan ya. Laler juga pak. Laler nggak pernah nyedot darah kan? Laler. Laler emang nyedot darah enggak deh. Lalat nggak nyedot darah. Lalat. Lalat nyedot darah. Oh, sisa makanan. Bukan darah kan? Darah mah nyamuk. Kan tadi lu yang bilang lalat yang nyedot darah. Hampir sama. Kita lihat nih. Sorry typo pak. Nyamuk nyedot darah. Laler sisa makanan.